assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, en garti e windande men hande. Windande wattore 16. mi wi noon Pular ummorto ko banggue men nano faya banggue men ñaamo. Alluwal ngal noon dow mbaɗanmami hen masɗe Pular ko 5, ganda mawɗe e tokose e polle. Ɗo haaɗi ko jangguete hen koko ɗo haaɗi. Alkulal hande ngal wiyete ko pa mawɗo e pa tokoso. Alkulal sene mase mbatta ko 5, mbatta 5, ɗa wasa fodde ɗa fooɗa. Hakkude mbaɗa 5 mbaɗa 5, oɗa wasa fodde oya fooɗa. Lesne mbaɗa 5 5, oya foota oya wasa fodde oya fooɗa. Alkulal ko ni masirte: ɗiɗi dow, ɗiɗi hakkude, ɗiɗi less. Goto o wasa fodde, goɗɗo o fooɗa. Bisimillah janggen. A mawɗo, e mawɗo, I mawɗo, o mawɗo, U mawɗo. A tokoso, e tokoso, I tokoso, o tokoso, U tokoso. Ngara pooɗa: a, e, I, o, U. Masɗe ma timmi. Alkulal ma pa mawɗo, pa tokoso. Mana noon goɗɗo ne mbiya pe mawɗo, pe tokoso. Masen: pa, pe, pi, po, pu. Ngara pooɗen: pa, pe, pi, po, pu. Hakkude: appe, eppe, ippe, oppe, uppe. Ngara pooɗen: ap, ep, ip, op, up. Jippo less: pap, pep, pip, pop, pop. Ngara pooɗa: pap, pep, pip, pop, pup. Alul ma timmi. Ko jangate e pa ari ardi. So ɗiggi a yalti e ndeɗo majjere. Bisimillah janggen. Windande men 16. A mawɗo, e mawɗo, I mawɗo, o mawɗo, U mawɗo. A tokoso, e tokoso, I tokoso, o tokoso, U tokoso. Ngara pooɗa: a, e, I, o, U. Masɗe ma timmi. Alkulal ma hande ko pa mawɗo e pa tokoso. Ngara masen walla mi wiya ɓasen: pa, pe, pi, po, pu. Ngara pooɗen: pa, pe, pi, po, pu. Hakkude: appe, eppe, ippe, oppe, uppu. Ngara pooɗa: ap, ep, ip, op, up. Jippo less: pap, pep, pip, pop, pop. Ngara pooɗa: pap, pep, pip, pop, pup. Alhamdulillahi timmi. Ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeew camorɗomo ɗakkoɗa sara makko walluma jiya lawol. Adayamana walluma noddu en e 0
0 221 77 916 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp mi caggirɗa a saggani noon ko ɗum jilmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen o ko musidɗo moon guiɗo mon alamudo moon nder e Bowal Yaya Ly kono Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam